Balik pag yun do. Mar. Di ko tadagat, tra. Papa, nandito ka dito. Ha? Nakawa dito. Asa? Taas. Dito lang tas dagat. Tira ba? Maligo ko ba? Ay, nako. Tara. Tara, dito tate. Dagat ta, dagat. Tara, tara. Tara. Nak, ibili na tayo yung chinilas dito sa cottage, nak. Sige na. Ibili nito sa cottage. Nikir, ibili na mo slipper dito sa cottage, tara. Sa house? Dito sa cottage ba? Dito, dito, ibilin dito. Okay, maligo ta, tara. Nalito ako. Tara, ligo ta, tara.